En mia infanaĝo, oni diris, ke mi povus farigi io ajn. Do, mi farigis fuŝulo. Tio sinteno? Sed estas mia naskiĝtago. Do mi kantu karaokeon. Eble, tiu ŝajnus esti nelogika decido. El ĉiuj el la elektoj, oni kredus, ke oni povus elpensi elekton pli bona ol fuŝulo. Sed fakte ne estas malofta decido. Estas multege da fuŝuloj en la mondo. Mi vidas evidentaĵojn de ili. Ne estas tiel malbone simple traŝvebi kaj spekti la mondon preterpasi. Aparte nuntempe, vi povas vidi tiom multe. Vi povas trovi ian kaveton, ian etan angulon de la bita universo. Ion intencita esti nur ludilo, distrajon de la malfacilo de vivado, kaj vi povas farigi tion vian vivon. Vi povas trapasi plenan vivdauron en truo 1 metron profunda, kaj ĝi povas senti senfunda. Do kial ne? Ne estas secreto che la vivo estas sufero, che estas dolorige mal successi. Se vi povas senĉese distrigi for de tio, kial ne? Mi ne malpravas, tion mi scias. Tamen ne malĝustas strebi fari ion malfacilan, se tiel vi volas pasigi la tempon. Se vi volas klopodi por sentigi vin kvazaŭ vi atingis ion, sed ne malestimu nin, kiuj jam rezignis la penadon antaŭ ol komenci. Viaj rigardoj plene de ĉagreno kaj riproĉo estas dolorigaj kaj maljustaj. Same kiel vi, ankaŭ ni ne petis nian vivon, kaj same kiel vi, ankaŭ ni ne volas finigi ĝin. Ĉu mi fieras esti fuŝulo? Certe ne estas kion mi revis en mia infanaĝo, sed ankaŭ neniu infano iam revis esti tubisto aŭ revizoro. Mi supozas, ke tubistoj kaj revizoroj povas almenaŭ diri, ke ili redonas ion al la mondo, ili funkciigas ĝin, ili povas havi infanojn kaj subteni sian familion. Mi scivolas, ĉu estas iuj fraŭlaj tubistoj aŭ revizoroj ie. Ŝajnas sensence esti tubisto aŭ revizoro kaj esti fraŭla laŭ mi. Estus same esti fuŝulo tiukaze. Ĉu vi pensis, ke mi volus pariĝi kun iu fraŭla tubisto aŭ revizoro? Ne. Vi ne komprenas. Vi evidente tute ne komprenas.